Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Afnan? Semoga selalu sehat walafiat dan selalu semangat untuk menghafal Al-Quran. Salah satunya surat-surat pendek yang akan kita pelajari hari ini, yaitu surat At-Takatsur. Oke, sebelum kita belajar surat At-Takatsur, kita berdoa dulu ya. Doa sebelum belajar tahfiz. Ikutin Pak Ustadz ya. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alaina hikmataka wansyur alaina rahmataka wa dzakirna ma nasina ya dzal jalali wal ikram. Amin. Oke, sekarang kita mau kenalan dulu sama surat At-Takatsur. Tepuk surat At-Takatsur. At-Takatsur artinya bermegah-megahan. Diturunkan di Mekah. Terdiri dari 8 ayat. Surat yang ke 102. Oke, sekarang kalau sudah kenal sama Takatsur, kita lihat yuk rekaman surat At-Takatsur yang akan diperagakan oleh Riko. Nanti Afnan nonton Riko dulu ya. Surat At-Takatsur, silakan. Surah At-Takatsur. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. Nah,
kalau sudah lihat surat At-Takasur di dalam video Riko, sekarang kita belajar yuk surat At-Takasurnya. Nah, sekarang ikutin Ustadz ya. Kita mulai dari ayat ke-1 dulu. Nah, kita mulai dari ayat ke-1. Yuk sama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur. Nah, ayat 1 bunyinya alhaakumut takatsur. Oke, yang pertama alha, habis itu kumut, nah, habis itu takatsur. Alhaakumut, nah, alhaakumut, setelah itu takatsur, takatsur, takatsur. Kalau digabung jadi alhaakumut takatsur. Diulang-ulang ya ayat satunya. Sekarang kita belajar sama ayat 2. Bunyinya hatta zurtumul maqabir. Hatta zurtumul maqabir. Oke, ayat 2 bunyinya tadi. Kita baca sambil menghafal dikit-dikit ya. Hatta, apa bunyinya? Hatta. Oke, setelah hatta diulang-ulang, habis itu zurtumul, zurtumul. Nah, ulang-ulang ya, zurtumul. Kalau sudah, kita gabungin hatta zurtumul. Oke, apa tadi? Hatta zurtumul. Habis itu makobir, makobir. Nah, kalau sudah makobir dihafal, kita gabungin deh sama hatta zurtumul. Gimana bunyinya jadinya? Hatta zurtumul makobir. Hatta zurtumul makobir. Oke, kalau sudah, kita baca deh dari ayat 1 lagi. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Sekarang kita hafalin ayat 3. Apa bunyinya? Kalla saufa ta'lamun. Kalla saufa ta'lamun. Oke, kita hafal sedikit-sedikit ya. Oke, mulai dari kalla. Kalla, apa? Kalla. Oke, diulang-ulang ya. Kalla. Kalau sudah kalla, kita baca lagi. Saufa ta'lamun. Saufa ta'lamun. Saufa ta'lamun. Saufa ta'lamun. Oke, diulang-ulang ya. Saufa ta'lamun. Kalau sudah hafal, tambahin sama kalla. Jadi bunyinya kalla saufa ta'lamun. Sekali lagi. Kalla saufa ta'lamun. Oke, sekarang kita baca dari ayat 1. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun. Oke, sekarang ayat 4. Ayat 4 tinggal tambahin summa. Bunyinya begini. Summa kalla saufa ta'lamun. Sama kayak 3. Kalla saufa ta'lamun. Ayat 4-nya summa kalla saufa ta'lamun. Itu doang. Oke. Coba sekarang summanya dihafalin dulu. Summa. Oke, summa. Ayat berapa tuh? Ayat 4. Ada summa. Oke, kalau sudah ingat-ingat ayat 4 ada summanya. Habis itu tambahin ayat 3-nya, di copy paste ke ayat 4, ayat 3-nya. Apa bunyi ayat 3 tadi?
kalla saufa ta'lamun. Oke, kalau disatuin sama summa jadi bunyinya ayat 4 gimana? Summa kalla saufa ta'lamun. Itu bunyinya. Sekarang kita baca dari ayat 1 lagi ya. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun. Oke, sekarang ayat 5. Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin. Oke, itu lumayan banyak ya, tapi kita bisa kok hafalin sedikit-sedikit dulu aja. Ayat 5 bunyinya pertama kalla, sama kayak tadi ayat ke-3 ada kallanya. Ayat 5 kalla lagi, kalla. Kalau sudah kita lanjutin lagi. Kalla, habis kalla bunyinya lau ta'lamu, lau ta'lamu, lau ta'lamu. Oke, lau ta'lamu. Kalau sudah kita gabungin dulu sama kalla. Kalla lau ta'lamu. Oke, sekarang kita tambahin bunyi yang baru yaitu na'il. Na'il mal yaqin. Na'il mal yaqin. Na'il mal yaqin. Na'il mal yaqin. Oke, ulang-ulang terus ya. Na'il mal yaqin. Oke, kalau sudah diulang-ulang kita jadiin satu sama kalla lau ta'lamu. Jadi gimana bunyinya? Kalla lau ta'lamu na'il mal yaqin. Sip. Kalau sudah kita baca dari ayat 1 lagi ya. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin. Sekarang ayat 6. Ayat 6 bunyinya la ta'rawunnal jahim. La ta'rawunnal jahim. Oke, kita baca sedikit-sedikit sambil dihafal ya. Ayat 6. La ta'rawun, la ta'rawun, jangan lupa ditahan. La ta'rawun. Oke, ingat-ingat terus la ta'rawun. Ayat 6 bunyi depannya apa tadi? La ta'rawun. Oke, kalau sudah kita tambahin deh sama nal jahim. Nal jahim. Nal jahim. Oke, diulang-ulang terus. Nal jahim. Kalau sudah kita jadiin satu sama la ta'rawun. Gimana bunyinya? La ta'rawun nal jahim. Nah, oke, diulang-ulang terus ya. La ta'rawun nal jahim. Oke, sekarang kita baca lagi dari ayat 1 deh. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunnal jahim. Sekarang ayat ke-7. Ayat 7 bunyinya summa la tarawunnaha ainal yaqin. Oke, kita gabungin tadi summa la tarawunnaha ainal yaqin. Oke, kita baca sambil hafal dikit-dikit ya. Yang pertama summa.
summa. Nah, summa. Kalau sudah, tambahin lagi la tarawunnaha. La tarawunnaha. La tarawunnaha. La tarawunnaha. Nah, itu ingat-ingat terus ya, la tarawunnaha. Oke, kalau sudah ingat, tambahin dulu sama summa biar nggak lepas summanya. Jadi gimana? Summa la tarawunnaha. Summa la tarawunnaha. Oke, kalau sudah ingat, kita tambahin lagi. Bunyinya ainal yaqin. Ainal yaqin. Oke, ingat-ingat ya. Ainal yaqin. Baca ulang-ulang. Kalau sudah, kita tambahin sama summa la tarawunnaha. Jadi gimana bunyinya? Summa la tarawunnaha ainal yaqin. Oke, kita baca lagi dari ayat 1 deh. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunnal jahim summa la tarawunnaha ainal yaqin. Nah, setelah itu kita hafalkan ayat 9. Ayat terakhir. Apa bunyinya? Summa latus alunna yawma idzin anin na'im. Summa latus alunna yawma idzin anin na'im. Oke, kita hafalin dikit-dikit ya. Ayat 9. Summalatus. Summalatus. Oke, ingat summalatus. Oke, kalau sudah, alunna yauma izin. Alunna yauma izin. Alunna yauma izin. Alunna yauma izin. Oke, tadi alunna yauma izin. Oke, setelah diulang-ulang baca alunna yauma izin, tambahin dah sama sumalatus. Jadi gimana? Sumalatus alunna yauma izin. Ulang lagi ya. Sumalatus alunna yauma izin. Tambahin yang terakhir. Apa bunyinya? Anin na'im. Anin na'im. Oke. Jadi gimana bunyinya? Summalatus alunna yauma izin anin na'im. Gimana bunyi ayat 9? Summalatus alunna yauma izin anin na'im. Summalatus alunna yauma izin anin na'im. Kita baca dari ayat 1 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun summa kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunnal jahim summa la tarawunnaha ainal yaqin summa latus alunna yauma idzin anin na'im. Shadaqallahul azim. Oke, itu
tadi surat At-Takasur, silahkan dihafal dan semangat untuk mengulang-ulang sampai bisa. Insya Allah bisa. Nah, ketemu lagi di hafalan selanjutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.